Manipod kini pagayam tayo adayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan tayo pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua family. Dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayati padramak kan ka. Aday di kalugara ka na kay relasyonak. Guwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay stambay. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Dayana, ay ayatin nakatibon no saan. Ibagaman nagdagasat ko no awan. Tapno mo mutiraramidag. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo madanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ngay luklukon naklaang. Amumag, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Ay sus, tapno ibagakan ka. Siksikalahan ti babae ang nakawis itiriknak. Kat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin tong anak ko. Benny? Manyangay, kaya't na kuno saan? Ibaga mo nuwan kuno saan. Tapno mo. Mayak to pa dito balayaw no saan. Ano tinak kaya? Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. Ay, kwa. May pasiguradong lakit di siyak to. Kanya usan! Ha? Halaw na, ipagaliston na. Awang pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo ang tiliw lang kung may timan na butik. Hindi mo pa'y maramid. Kadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, amon. Ito lang siksikog dyan ang ramidam. Istambay. Ay, panagunak. Baliwam tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, siyak ti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan na. Ha? Ay sabay na ito yung alam mo. Kumanagat. Tunog ko, wasiwas kan. Kumano ka man! Ay, sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Inakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarip na dahi dya tao. Kapimbanawain. Apay nagbayag nakisarita kang ka. Andiyan nagsasaritaan niya. Eh, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man ko na. Uwan. Taay ayatak ngamin uwan. Ay, break man. Ha? Awagan may ti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Hindi mo ang butag pili, iti pakirelasyonan. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na, ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi di star, buta iti sagsagun na. Tatang. Guwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakangking kwa na. Ito nag-asawa kayo. Kasta ka day. Makasapul tumot la siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanon tupay. Ito lakayan. Ito nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tong galagsaw di amana. Ket problema ti bagbagada. Kanagiti amin nga anak da. Day la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpwete na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da.
Apay kaya mo nga rab tag konsumisyon iti denan ha? Tatang, Agpanunot ka ana imbag anak ka. Mukmat kahit adi nakarman da jay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro da jay ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning nagtrabaho, mabalin lata. Tanda ka nga ro damang pakangkang kwa na. Anya, may karay masinamon da jay ataaw. Agsaw ka. Kaslag bibisin iti lalaki jay anak ta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Bene, gapo ijay anak ta. May saka mate. Imbis at tulungan nak amang upay dyan nakta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysaw, gapo kin ni Diana nga anak ta. Agbaliw iti brand ti arak kas kada sunay. Isun amaw. Ha, Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawyan na. Masapol nga aramatan na ti utat na. Ararmem kanu aya ni Diana amang opisina anak kau. Inaklon na pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga asawa ko na. Ay, nagluko kan. Mangasawa ka, ngawang mo pangasawam. Kantay mo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalay nga betan. Kukuha tayo aya dagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayaw pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawakan. Ultimo kalding. Ano asol ako matarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lang bain. Professional pa'y mangarod dyan naramaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ke ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armag. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may nukas ta. Di kayo magpampanunot, tatang. Usarin nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kantong atangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awang mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak ka. Sapay ko matatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso kan ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko aparang kanda taado ha. Mabit lang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang araw din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Hey, nagkuyog naman ay. Masurunak. Ay na makabil kon sanjadak tanday. lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tapno mariing iti kinapudnaw. Asana dahi di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakaalaan la iti sikog day ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di inubyo na. Ay atin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnagak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggen di anak mo pamagbaga. Subag. Nabayag may tadi may just tambay anobiam dito'y balay anak ka. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ay, ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na din nagpakpakita kanya. Ay, ang mga nun ang asawa niti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka.
Tanabayaga din nagparparang da dya lalaki kang ka. Uray kasano, amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kasta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipatom kiti da dya lalaki. Bay, si kamu kayam daya na balasang ka. Kanyat may paay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang ka. Ngam saan mga nagaw-aw, di anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging daita ka awang paay. Di nan sa mga malagi pun ti agawid. Ay, kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan kumakang kuana. Tawan ti agbayag a cellphone kang kuana. Tanaw awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak namin nagbakasyon ijayam da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklaluan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry ah. Naimasak mo tinagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasano nga dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi na indon bigat. Ay manja. Diyak kayat da dya lalaki pakiasawaan ti anak ta. Heh, Lakay, anyat mabalin mo nga no iso ti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Diyak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. Adda bayadak. Nabayagan nga utang ko jay. Anya? Sige, mabitla nga ron. Papanamanan, Binay. Pista di ka bangi mga barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Aong payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot na kas tatimbaga na. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapaan akong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh, naimbag man ta da pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kidi piyestaan. Dandanipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak ka. Saan pa yan naladaw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, Heh. bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Diana nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasya di lugar ti asawa di kumpare. anya taramidan nyo ijay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan di kaduam. Hindi Diana. Las dahi tuwi nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulak mo. Tabaruak pa. Tainton malpasan ti kasarta. Talaga nga ipamaysa kong ti agbalbalaw. Promise. Karim day taa. Takduram day taa karim. Nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalaw ko. Tapno saan dako natagtagibas sitain. Iso alas dahi to yan, wan.
agsingsing putak taon numalpas ti kasarda. Promise. Tata, anda ka din ni Benny? Ay, awan pa nga balasang ko. Makalawas na ni na pananda, ngam di mo nagawawi din. Anda ka di pa kakuntakan nyo kan Kuana? Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo dya tao. Ang bayaman tay naktudamagan ka ni kakapitra. Ta nagkuyog dakat iti anak na. Ay, alamang nga ro, Tata. Madanagan na katalagan. Damo na pintas alugan na nagsardang iti bataw. Ni mo Benny dya dimsaag. Ay, wan. Kan dimsa agmat di bakat a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asin mang pengay. Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Nay mga oras yun, Tata. Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apaya kasta teraramid ang pinay. Kasano ni Diana? Sina ako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adot lugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang dayta. Mabalin pa nga ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitan nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Gusto na ita na panagsangsangin mo. Nagragsak ka kidi tanda ilisi ka iti pakaisagma kam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka kidi, saan kayo pa nagkasar? Kasano nga nung nagkasar kayaw? Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay, Tatang. talaga rupat kwarta na jay tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagusan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan Genobia na lakay. Wine, bungga ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang di asawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia, ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngag sanuong. Italaang dayta. Mailiw-liwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di man si Genobia ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinam ko man ni Benny, tama si Kuga kon. Siyak tirumbangay kalay sana, mana. Ay, kwa. Nagsina kamin kan ni Benny. Kan, sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Timarayan nga imadayo. No kasta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny? Daya na anak ka. Ay na. Anday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Binay nga ex-maw. Impabalog di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y dyan masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti day dya tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak ka. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siyak ting kalaysa ni Benny. Ngambay at ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na anak ay balbaludan na payan. Katita makunak husto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinagak. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak ka dagiti naragsak para ken ka, pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak.
ken kinasalon at yo apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Dayana. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose pare ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo. Amin. Naibag nga oras yo, papagayam, kumusta kayo manan? Sapay la kuma, tanaragsakan nasalun at kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama itak at manipod ka ni Pagayam tayo Agusto sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay kini Carl Jim, ni Belinda Ramos, kini Lea De Ocampo. Kastiman tisurat ni Pagayam Gusto. Dear Manang Biyanang, manipod nagasawa kami iti asawak, sandan nga ginkin na awatan iti inak. Kat sanda lang nga agsinungbat, no di kat agkinabil da pa yan, no daduma. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Ibusan tayo na nakang ang rag-abo. Ate ako ti buko, di mo pumunta. Anay. Ha, di ko na pawan ka balak. Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatim. Siyak tayo nam. Siyak tinaibus ti buhok na. Inibus na ti buhok ko. Nag-ingpis lang nga rudan. Inandanan nga pinaingpis. Iso tinangirugi iti apa. Nanya siya kat no si ka. Awan respetong kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yaman ti kas kanyam. Manaki apa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasaya ti isurum saan. Tasi ka mati mangida da ulo iti apa. Kita ang kinamayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Kadamat na ti buhok ko ala kaya. Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kaya man na kiyama. Ha? Hindi kayo ti dadawulot ya. Pwede ti lugar tiyaw. Agpada kaya papaanawa. Iso ati makunak kakastaw. Ganyan yaw. Hindi kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. Kasano nga raw, pagmulta ka to'y awanan bain nga asawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apa ako mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo pa-injeksyon na iti anti-rabies. Ay. Anyang tati aramida kadag iti doan ti sunya. Ure kaso no aramida ka. Diyan may da mabagbagan. Aga pa da milat ta. Ay, hawan nga ron Isuda ti bida-bida iti apa diti lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga road. Si Mina kam lang arod iti pagtanganan. Kami sulat tamot ti aramid da. Ay, hawan nga road. Ay. Ang adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ti asawam kantinam. Ha? Anyang irita pa muspusan anday. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedakman iti pakakumikuman da. Ha? Tapnawa ng dagchichismes ka nagkikinno ta babae. Ay na, alam mga arod antay. Haba, day tangaming ka ti paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis dan. Intong ko, andarom so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, hawang nga rod Iso aplan wak man na naimbag da ito'y kaanakan para kadagiti babae. Da ito'y nga aramidan tayo kat para mutlaan ka na tayo. Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit nga income tayo Kan tapno da baka kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan, kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti data, pagkwartaan ko naman. Anyangay, teramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta, agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipang panunutan niyo, Auntie Sonia.
Narigat tag sulisit tad nga panawan. Man o timang tad nag-ado magtekirmat. Kung sila pandakan to paano ag sulisit kay ti kwarta. Ay na di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kan saan tayo bastag dawat latan. At darami din tayo tapno maawis dag iti tatawa mang tad iti tulong. Ha? Anya ngay darami din tayo, ante. Anya? Nagkaruling kayaw. Wala kay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay, guri ka man. Kaya pasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose darami din me. Project me kano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wan magsulisit. Kantaan me kano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni. Rugyan men da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay. Aw, magkididagis na. May magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, at danton pa ka kumikuman nagitis tambay babae. Nang runa dananang kanti asawa. Everybody! Itik tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matak. Wen puno asikalang tinak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please! May sapa ka no, Ante Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, mama, tay, sing-sing na lang. Ay, siyak! Siyak timang kanta! Kaalaak day ta kanta! Sige nga Rod, lalayngam. Tahang ka nga mga ibabae, nanam. Na, Nakaado kay saman iti na or-aur. Antay. Wen ka na kan. Mayat gayam ti kasjay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mangagpaisun na kita kikinuto di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ka. Saan da nga agap-apan? Wen na tama kumikumdan ama panagkankantay ti tunggal balay. Dagitay sigod nga aga-apa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama panagkangkantay ti balay-balay. Wang nga Rod. Ay barang agnanayo na ati kasta. Tapno awanan ti aga-apa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na banog ka. Anan gusto? Lukewarm water latan. Ay, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang ang tininuman. Ay, ikaw nakaano kayo sa samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano'y tinegosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya ni Gusyaw. Agluto kami iti palaman. Kana ag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta. Nasursur yun sa amin ababalay dito ay ayan tayang. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga balay. May kalima iti balay ta. Jai bye-bye, get nalina. Day, aguray kayaw. Awan matlat mangilukat itiridawan kakadwa. Sige, may sapay akanta. Aguray kayaw. Awan samad tao. Ay, sus. Unngag paisaw, nakapadlak magtiri daw. Sayang ti boses tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo kwarta kakadwa. Ay, siya, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayo. Adda gayem kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti ngayim maw. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw.
Anya? Agpasumba tayo. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupay, ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na, mawagwag amin asaksakay. Tamailingot tayo amin ina. Anyat makunayaw kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay matan kanya. Sige, tata, buwanat. Ano? Kajak masusurutan ti Estepyo. Basta tulad blatan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay, ay na, uray saan nga susurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Magsula tayo. Tayo supay. Di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti. Wimain sa... Ay, sus, naudikan karpyaw. Paspasang basi tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti Estepyo. Nagpasurutan din. Basta ko lang kita ilantan, Ora niya itan, tata. Kasto na Ay, may gayam ti kastoy. Mawatuati magi. Maundat nagiti nagkurarat kan nalukot na rorat. Ay, kutuan na. Maunat amin ang nagkukot kaka. Ay, may gayam ti kastoy nga exercise. Maundat ka nagiti nagkukutan nga rorat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Oh, dayto yan tigatad tinaurur tayo akwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan na bangunan, ti business tayo. Ay, no siya kakat, oray, Jack makinayo na iti bagbagayo nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko, takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akasta aryang. Nah, awam ba't saritaan na kasta ariyang, titulagan, kat kastoy, no ada. Basta man, Jack! Alaak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo ng agpaiso. No kasta mo lang. Alaak mat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay nga, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko anagkankanta. Kan kasta unay ti kimbot ko, idi nagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagbanuga. Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Ita diyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigriga. Iso asinay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme Masapon nga eksakto nga gatad, tita diyo kanya. Apay, ngay tayo nalang tibingay, mau. May laing, may siya kay amin na mangibaw. Kape ayang nga isuro na. Ni? Kat nalalengak matngam si ka gusto. Desisyon ko da itoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, adto yan tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung tulistahan. Wow, nagdagkalmat na nasan niya. When iso na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ti apagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo, tapno umado matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya, ipagkapay mga raw.
Ngam apay ngay, ta isalsalumina na. De, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may, saka kundi suble. Kay apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rong ti bingay mo ni ipag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo a kwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Oray siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapengay ngay katendak. Lading itak nga rodmait. Nga saan ngagbalinti kas taagalad yaw. Kibur kayaw ngagkatugangan. Awana, hindi da kay kayatan nakadwa, dagiti pada yung babae nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antem aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpiman iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya dumapa ay amirinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kaya't ko dayta. Tapno adda pa ka kumikuma. Sige, tagluto akit ti pansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Way. Basta agdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Aryang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa'y iti pansit no madamdamatan na ibusaon. Naluto kon, tay kan-kanan, kantay bilu-bilaw. Sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapan ka. Kastaunay aragsak ko iti nakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saanda pa nagkinkinawatan. Ngam kaasina, nagkapiyada metlangan, katita agmaymaysadan amang imatmaton, iti negosyo da, apag tagilakwan iti merienda. Alakastan, to'y pagayam mo, gusto. Maragsakanak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo, Manang Biyana! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo, amin. Hello, naragsak nga aldaw iti tunggal maysa, siyak mananiman ng yabyanang, amang kabkablaw kada kayo itinaimbag nga oras yu amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama ita kat manipod ka ni pagayam nga elmo, sana pudpud no anagan. Kastoy ti kunana. Dear manang biyanang, dahito ipadramak kan ka kat saan ko akapadasan, no di kat kapadasan ni apong ko, apanaganan tamatan iti Tino. Kabsat di apong miabakat ni apong Tino. No read, no write ngamin ni apong ko alakay, iso asyak ti pinagsurat na iti kabadasan na. Naglaklakaya baro ni apong Tino. No apay nagbaka baro, iso ti istorya akan ka. Rugyak tag salaysay, idi ka ubingan pailangang ni apong ko at Tino. Oh, Tino, si Kamagayam, sumur ka. Ni, adamot-dam sa nga ili ni Mary. Makaisturbo ak sa amot, Lani. Ay sos, kasla di ka pailan na irwam. No kasla bumalay kami mutan dito balay ti gayam me. Alalaw may kakidim. Mere, ada sa nga ilim. Oh, Tino, nasaya kay may ka. At dadagiti gagayam ko. Ay, ala, umay kan Jenny, makadisturbutan kadakwada. Mapantan iti silid ni Mary. Okay, lalaingan nyo Talaga ang dagiti gagayim mo, Mary.
Talaga kas talagitado ha. Iso nga irwam mo, ti bagim kadakwada, Tino. Oh, nakalagip ka mat ngay, May. Wen Mary, tao may ko'y pakadati idadahanon mi kuman ka ni tatang ko. Ha? Asawaan na kun, kasta ka di, Tino? Wen Mary, oray gat agayan ayat tangot tayo. Agkasarta na. Ah? Kwa? Ala, kinilahat nakmat, Tino. Kasaradagusan, 20 pa lati tawan ta. Nalakadaw day ta pa nag-asawa, Mary. Dagitinto pa'y katauban ta, kit nakaununadan. Agdan sagdatalo kan sagduduang anak da. Agkasarta matang. Sige, takasaritak da mamakan pa paano anya ti kunada iti dayta. No palubusan da ko na mag-asawa. Sige, dumanon kay Tontino. Ngam no di dapay kayat. Lading itag Tino ha. Ngam, jak mabali na tubngaran ti pagayatan dagiti naganak kanyak. Sabay ko matamawatan na. Atag manay, tao may ko amun ti desisyon dagiti datakkel mo, Mary. Umanugot da kadimot lang agkasarta. Kwa, Wantino, iso nga ibagam ka ni tatang mo ta dumanon kayon. Kat pagsaritaan tayon ti panagkasarta. Agyaman ak, Mary. Agyaman ak unayin ka. Sige, sige, ta ibagak kinitatang ko, ta dumarong kami. Sige, nakasaganan tayo nuwang kan baka maparate. Intong kaaldawan ti kasaryo kini Mere. Tulagan tayo pati kasar atatang. Kaya iso nga raw. Ala, inta nga raw tayo. Tapno mapagsasaritaan ng ti panagsimpayaw iti kaayal-ayat mo bro. Saur ka, Mary. Wen nga rod saor ka talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti adwa. Rugyandak man na nasidiran. Kasano? Di kag tungtung pal iti tulagan. Nakitultulag ka pay lang nga rod no di mo matgayang matungpal. Wen nga rod, kunam nga gigiddan tayo at along agkasar. Ngam di ka matagtungtung pal iti saritaan. Sorry, no pakabasulak ti jakpan nakatungpal iti saritaan tayo, Lani, Jenny. Kastamat nga minti kayat mi iti nobyok. Kastamat tandag iti dadakkel mi. Di tanto matlakan ti turong mi. Iso nga isapsapa mi, ti panagsimpa mi. Saor ka kit di Please, maawatan dak kuma, Jenny, Lani. Di dak gurguraan. Pang-asyo. Awan mo ti agbaliw nga uradan ton asawak. Kan, gayam kayon tulat ta. Promise. May mayat mutla nga tilinangan tayo itatabala sang kapay. Sa balin tulat tanod dan asawam luka. Ay, ayatak nga rudmat ni Tino. Diyak kaya tapaayan. Amang ano sumapul iti sa baling, asawaan na. Makamu ka. Nagsaur ka talaga. Saur ka, Mary. Kaguratak lagi ti gagayim mo. Pasugnod dala kanyak dayjay Tino. Iso adi ka madanagan. Mary, Numabalin nga min. Awan ti umuna kan maudi kada kami ang makiasawa. Masapul ko makano nga gigiddan ti panakiasawa mi. Anya ngay nga ron. Nairanranamat nga umun-una ng isuda. Padya ka mawatan dak tumatla dagiti gagayim ko, Tino. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Nay, si kamo gayam Jenny, balasan ka. Adda ka din ni Tino? Ha? Apay? Anya gagaharam iti anak ko, balasan ka. Adda na patag nga ibagakyan kwa na, Tata. Adda ka di? Uwan, ada. Sige, sumrag ka. Umay ka. Umulag ka, balasan ka. Awison ka kumay di balay, Tino. Adda okasyon. Anya ti okasyon, Jenny? Basta, maamuam to. Alan, mapantan ije balay, Tino. Mabalin? Di ka agdanag. Umay to ni Mary ije balay. Kasta ka day. Sige nga raw. Mabilaan ta, grubatak, Jenny. Itay pala umininom tayo tarak. Awan matlangan. Nagitidagdo mo pa sa ngayon. Kasangay mo. Duduwata la dito balay yun, Jenny. Kunam nga umay ni Mary. Ayan na nga.
Ay na, sumangpot dan to inton madamdama. Paumay da siguron. Orayan talatan wan. Jakon inserateri daw. Sumrak dan tulatan inton sumangpot da. Nagpasaklot ka matan kanyak, Jenny. Ang mga Jenny? Ada akon. Apay, kasta tila ngayo. Ay, nasaya at ada kan Mary. Agtugaw ka. Kinapudno na, Tino. Nabayagan nga gayatakkan ka. Ngam, nasakitan na kay ni Mary ti inaram mo. Angam, saan pa'y anala daw ti amin? Saan kayo pa'y matanagkasar ka ni Mary? Adda pa'y gundaway ko kan ka. Idi pa'y lang amin nga. Nga agayatakkan ka, Tino. Lani, anya ka din dito nga ipagbagang. Amumot agayam mo tinubyak. Diyak mo't siguro pakabasulan ti panangipudnok itiriknak kan ka, Tino. Ay, sus. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang irok maiti amin ko kan ka. Basta maayat naklaeng. Umadaling ti kasarmi kini Mary. Amo, awang pa'y tinapasamak kada kayo, Tino. Iso nga irok maktidayaw ko. Basta maayat naklaeng. Naimbang nga oras mo, darling. Darling tarupam! Anay ko. Apa yan? Anya basol ko, Mary. Di ka naging dede amo, traidor! Manangalinaw! Mary, please, lukatam ko matay ito eh. Please! Manangalinaw! Please! Sinatan! Di kan kaya! Umadaling ti kalay sa ta, Mary. Sumapol ka niti sa baling asawam! Manangalinaw! Agsinatan! Anya? Day, tangameng. Tagdi mo linapdan ti gartem mo itilasag. Saan ba tas sakti masidag? Isuda ti imay ng sulisog kanyang tatang. Katirigat na, si kamay tiga sa itan. Anya nga, kagura na kanyinubyam. Apa kas jay? Apa kagura na tatang? Kit isumat tayo ayatay. Amumag nga agagayam na gititalaw. Anya amum nga, nutila indandanon dan ijagayam da. Apa kas to'y tatang? Sana mabalinda ito'y. Masapul ang makasaritak tinubyak tatang. Masapul ang maurnos ti amin kata kami. Umandalin ti kasarmi kini Mary. Ala, inkag pakasikin ko na. Baring kasyan nakahanak ko. Jenny, ada ka din ni Mary? Adda, ngam nakaturog. Di mi mabalin asingaan tamat maturog. Uray sumagmamanula ang ninutos. Anya nga min ayat ti masapol mo kinkwana. Di nakamatlakayat ang makasarita ti gayam mi. Wan, Tino, iso pumanaw kan man? Saan ka matlakan na mapagtal ka na lalaki? Saan ka napunoy ti gayam mi? Lani, Jenny, anya timbag pagayo ti gayam yo. Apa kagura nakbatan? No ti pagarupam kat pinadakas da ka iti gayam mi, nagbidot ka. Wan, Tune, ape nga minadi mo damagan iti bagim, kat basol mo matlaan. Amok, pinadagas nak iti gayam yo, Jenny. Lani, di yo kumamataramidan ti kasta. Saan ka mapagtal ka na lalaki? Wan, nalupoy ka, Tony. Saan ka ang maibaga iti gayam mi? Apa kasta kayo itan kanyak. Kasla kagura tak. Idinto tayo de. Kada kayo pa amis mo ti Uston! Jep. Pumanaw ka kay din, Tune. Saan na ka nakasapulan ti gayam mi? Pinaunlak ni Tino, balasan ka. Tadi mo magkano kayat ti makisango keng kuana. Tata Bistre. Apay balasan ka. Anyat problema iti anak ka. Apay adi mo magkano kayatan. Umadanin ti kasaryaw. Aldaw laangan ti moruray balasan ka. 5 lang aldawan, kasaryaw kini Tino. Aywan, at to'y balasan ka. Papay ti anak ka. Uray saan kanupay anadanon ti kaaldawan ti kasaryaw. Isuot mo kanon day ti asingseng. Ikaton yung tulakanon, inton kaaldawan ti kasaryaw. Tata. Alan, awate mo. Isuot mong balasan ka. Ibagayo ta isuti umay makisarita kanyak tata. Ha? Sige nga, balasan ka. Ibaga kinitinaw.
Apay, Mary. Kanyat problema. Ibagam ko makanyak. Tapno amok mati kalkalintagak. Sigamat nga mintino. Basol mo Awan tin limad dagiti gagayim ko kanyak. Imbaga damin nga inaramid mo kadakwada. Tinapasama kiti nagbaitan niyo. Sak kumamot itong gamita, Mary. Sakbay na. Kahit ko tagkid daw iti sorry tinaramid ko. Wan, aklunag. Basol ko. Nagbasulak, Mary. Ta nagpasulisugak. Ngamtinggam kumamot at isad ko, Mary. Pagkaasim kumamot. Sige, Tino. Danggak tiyan yaman nga ibagam. Aw-awi sandak da Jenny kan Lani. Agpakpakaasi da Tino. Maudi ka nun apa nagkukuyog mi iti kinabalasan ko. Takasartakit nga rodo ninton maminsan na aldaw. Sika, Mary. Basta ganag kaya ti papa naman. Abay no sumurutak man. Ala, saan ang Tino? Agbatikan. Amo matanda iti gagayam ko. Naimon da unay no adda ka. Iso agbatikan, Tino. Di ka agdanag. Agawid kami tumatla no malam, Tino. Promise. Sa dino nga minti papa na niya, ya. Iti ka no lugar da Jenny. Agsubli kami matla no malam. Tadalugan nga aramatan mi. Tilugan ti kasinsin na. Sige nga ron. Agan manad ka kung mga ron, Mary. Di ka kung mapalubusan. Jakat aguraan da dagiti gagayim mo. Nakasuotin kang kati wedding ring yung kini Mary. Talaga kas tatatan. Tapno saan nga arman ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary kunak man langan. Das ayama day dyan pang tinglam keng kuana anak ko. Sa mula maibaga ti kasta. Nunalpasan ti kalaysa. Parbago ng Tino. Di pa ilakan simbang pa da Mary. Kung dagiti gagayim na. Un ka nung tatang. Kastati ko na dagiti datakil na. Ay sus. Ay, kasano nga rudeng ngayon? Kasaryon no madamdama. Aglawagan no madamdama. Ngamaawang pala dyan upiam. No di pa sumangpit. Itantan tayo pa lang di kasartatang. Urayin tayo ni Mary. Tambangan no adala nakataktakan na. Kuwan kapilitan na kasta. Barang sumangpitan aging ga madamdama ni Mary. Ino nakaw. Ino. Apetang. Mapanta ka nun iti balay da Mary. Takayat ka no ang makasarita dagiti datakkel na. Wantang. Mary. Ape akas sa tilangham asimbango kanyak. Kaslasaan ka naragsak. Mary, nagsao ka kumang. Anya ka dito parikon. Gan apay nga, itakala nagawin. Pakawanan na ko, Matino. Sana na matuloy ti kalaysata. Ha? Anya, yung apay. Kan, isubli kong da ito yasingsing kan ka, Tino. Ha? Ato'y, labing itag, ngam, saan gayam asikat ipakiasawaang. Tadan sa baling ay ayatag. Anya, Mary, di na kumamarabakan iti kasta, Pang-asim, amok, siyaktay ayatam. Tadan sa baling ay ayatag. Kanada pa yan napasama kiti nagbaitan meeting, no? So sorry. Pagawanan na ko, ma. Kan, inala yung tisubsubli na asingsing lolo? Wala. Tayong pilit na maging sublikan niya. Kas makita mo tabaw. Dwa asing-sing dadda ka lagi tiramay ko. May saiti kan nawan. May saiti kan niging. Ay, jakam mo. No sinugsugan na kita gagayam na saan na makiasawa kanyak, unwan niya. Tatipay kasinsin ni Jenny agayam ni Mary. Tilangi kasal idigin ni Mary. Nagsakit na niya. Pasabag, abok. Lolo, agsangit kayong matan. May palagi panay tinapalamas kanya ka po. Kasi sila marikrik na kumanay, tinarik na idi-imba, tinak ni Mary.
Lolo, nabayagan day di pasama. Di kay pailan nakalipat. Po. Si kanto may tila sa salutunam. Iswa, may palagi-blagi nga rin tinapalabas kanya. Iswa, naglalakaya ka baraw na po. Nasamaw. Agsabat ko maglang tidalan may ganamereng. Ngama, napaya ka po. Kisag babawi kadi nangasawa. Kan, mabalin nyo latamot yung mga asawa no kaya tiyo, Lolo. Mabalin pa'y. Ay, tanan, malikong. Sembay sa tintulang putot ko ti agdaya pa. Saan tadwa kami itong agdaya pa? Tanan, ay, lakaya ko na po. Napasebo, natasuran mo kini manang biyanang, apo. Ta agpatinggalay dayan ti istorya to'y duwa sing-sing ti turamay ko. Wala, Lolo. Ariglado. Ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Apong Kualakay manang biyanang. Agyaman na kiti anos mo kastamatan dagiti kakadwam ngagdram-drama. To'y pagayam mo, Elmo. Ala, pagyamanak met ti anos mo anang ilanan iti kapadasan ni Apong mo. Kat sapay la kumata na salon at akanayon, tapno adupay atawan ti panagbiag na di tirabaw ti daga. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Elmo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Insurat wa ninyor nos para iti script ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Hello papagayam, naimbag nga oras yo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama itakat manipod ka ni pagayam tayo nga upeng sa napudpud no anagan. Kastoy ti kunana, dir manang biyanang, dahito istoryak ngay padramak ken ka kat napasamak idi nagsakitak. Gapoy ti panagsakit ko na panunot ti hasawak ti mangalay ti katulong me. Isunalaan, ta nakatumpong kami iti kutikot, ababaw nan. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Openg, mangantan. Nasakit ti bagbagig, kaslag kakapsutak lakay. Nay, ang mga nun nabannog ka lang. Ay, diyaka mo Alang araw, mangangkan, tamno pumigsa ka. Natamnay mo ti panagraman ko, diyak makapangan. Ay na, pilitam ti mga na. Kasan o pumigsa ka no di ka mga. Mabitlaan tayalaan ka itik ka na. Damian lakay. Mapanak bet dyan dananang Sikapay lang ti agluto. Aglaba ka nagdalos dito'y balay Anyat aramidam ija bakit? Inak ilutuan kan ilabaan ida. Kan agdalusak mata ni balay da Anya? Di ka agmulagat damyan. Masakit ni nanang. Iswasyak pa lang ti mga sikaso kadakwada. Amok ti pampanunutan. Apay ti ko namjak mabasa ti panunot mo. May lablaban kin may lutlutuan na dananang kan tatang. Idinto ta di na maarami dagiti trabaho dito'y balay. Kun kunam siguro di ta panunot mo. Erosi ba? Samatan siya mga. Saan mat nga? Sige, inakun ni Aldawan. Sapay ko matamawatan nakdamyan, naganak ko dagi jay, pagrabangak ti mga sikaso kadakwada. Ay na, nagsakit ti sikat ko, Berting. Ay, sika man pala taglaba, agluto ka nagdalos dito'y balay. Anya? Ay sus, altawag. At dapay papanak upeng. Ay, mabainak mga minidyanak tano isumanon ti baunag. Ay, kasadungay, talaga adyak makatrabaho. Nagsakit ti sikat ko, kasla matukol. Naurnungan ti murang ta. Sige, bayam ta, mangkita kititang danak mo may aglababakay. Aginala ka pala ang ngaraw. Ay,
naimbag nga oras mo, Bertang. Di, siya magayam kakamayla. Anya gagaram. Nadamag ko nga agsapsapol ka kano iti tangdanam nga aglaba, Bertang. Ha? Nagpigsa tiradar talapayag mo? Talaga napigsa, ah. Pati panagangot ko ka napigsa. Nulabsan ti agsarita. Kabalak ti aganop, ta maangot ko. No sa dino ti ayan dagiti alingaw, musang, kas kada abuyaw, iti kabakiran. Ana? Kas ita, amaw no nagdigos ka, no saan? Medyo, ada sa bali masayop ko. Ikaw mo klatan na di ka nagdigos, Bertang. Ay, nagluko ka. Kano ka digdigos ko lang itay? Di ka man mangriro, Bertang. Kalanlanig na buok mo. Nagdigos ako ng kidain. Di nakmanlukwain. Ay, ayangay. Alaan nakakatulong yaw, Bertang. Ala, sumrag ka nga ram. Tapag saritaan dati sweldaw mo. Oh, babes! Isang halik mo lang. Oh, babes! Isang ngiti mo lang. Nagsaka ka mo ito naglablaba. Ay, kastoy ti rumbang. Umunang daw ko itang agtrabaho kada kayo ita. Iso amasapul asapaek, ah? Ay, pasensyakan kaka ah. Diyak ngamin makalaba, tanasakit latat isikat ko. Pasat siguro ti pa nagbakit ko dahito. Iso nga ano sampay latag trabaho dito'y balay ah. Well, kakaupeng. Awan problema. Matanda na nakmay. Ay, makamukan to namang lukat iti rep. Nanya ti kayak mo alutuan a pangaldawan tayaw. Ay, mabiglaan upeng. Aglabalaang ba't tinaawatak at trabaho dito ya? Ha? No, agluto ka na agdalusak. Ay, sabali at ibayad na kita at trabaho. Anya? Ay, wait, kapsat. Tingamin nagsaritaan may kanila kay mau, kat aglaba aklaan. Di na maimbaga day ta agluto. Ha? Ay, kanwan gayam. Kidawag nga, aginawi na kiti malam, takaasi mo iya asawak, ah. Awang mati ka inarakop na itirabi, no kasjay amalamay. Anya? Siyak gamin ti pan nakaulis na. Di, human blanket na ako nada kaka. Ay, ekwa. Hindi ka madanagan. Tabasit la ti singirak abayad ti panaglabak. Panaglutaw, ken panagdalos ko ditawi. Di kay singirin iti dakal. Adala ka umdas apara iti kanan mi nga agasawa. Ayos lata, kaka. Manungay, kaka. Sa ngagasaw ti panaglabak. 50 ti panaglutaw. Kan 20 pesos lang ti panagdalos ko iti inaldaw. Ay, agyamanak. Kunaklano nangina ti singirmon. Ay, saan? Makaawat akmet, kaka. Basta, isulder yo ati pagplitik nga ginawi di dyan balay, ah. Plitik no umayak, kan plitik metlaan no agawid ak iti malam. Ay, manungay ti pletem, kaka. 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kastamet tan panagawid. Ha? Paglayamon, Mayla. Asidag mo ti balay loging ka dito'y balay sang ka day. Ay, wen bakit di, ah. Tapno di ka mabanog nga ginawid. Maturog ka dito'y balay. Ay, saan, ah? Kaasi Manila kay ko, ah. Agrayo mga main. Kanayon alumtag ti sa akan, ah. Awan ti agluto iti kanan na. Kaan, awan ka inarakop na. Kailiw nakday jay. Sige nga rin. Kasi mo di asawa. Wen nga ron, kaka. Piman mo di asawa. Kaasi mat. Iso nga agyaman na ka. Tada kayo apakitrabawak. Ada pangalaan may ti kwarta may. Ay, thank you talaga.
Berteng, pilitak sa laang ang tibagik nga agtrabaho. Kabaulak mat siguro, basta inayadak laang taggaraw. Ay saan? Di mo persain tabagay. Taamangan mo at adang agsarik ka. Marigatan ta, Berteng. Agasam ti sweldo ni Mayla iti inal daw ngay. Isupay ko maamaurnong taday chay. Kabailan ta. Tinapatag. At nakatulungan ta dito yung balay open. Kantulong tamot din aking kuwana. Kasi masakigaan di asawa na. Kasapulan dati kwarta. Ta, pagpaagas nila kay na. Ay, sapay ko maat agimbagak matun lakay. Well, basta aginanakan yung bag. Kinmangan ka itinasustansya taraon. Hey, hello, Damian. Binaonak ni Kakabirteng. Nagluto ak iti native a manok. Padigwan kayo kano kunana. Dua alup puti manok. Dua akaray kay sa may sa atengad. Kentay ulo ti manok dagitoy. Kuna jay lalaki akatugangam, si daan kano ni Rosie nga asawam ti dua alupaw. Tas si damati karay kay, tengad kan ulo. Ha? Sumrel ka ko na. Ha? Ay, ayan nga itay balukong yawn. Ah, ne. Nagado mata prutas dito ya. Ne. Naglukong. Tila makutkutinan. Ay, ala. Natindag matantoy ipadigog kumakada kayo. Na. Ay, sus, awanan, naibalangan. Anya tinatinag yung ay, nana. No si kanto mga mindamyan, di mo imbalas adagos ti ipadigog kuma. Hanyangan, naibalangan ah. Mapalin pa na itaw. Ay, sanin. Ay, asos. Itag kuntulay ti aso day kan, nanamay na. Narugitan. Ay, mapalin pa na ito. Ugasam tulangan. Aday ta, makaamukan. Eh, sige tayo na kontada pa arami na kijabalay na katugangam. Ay, Wan. Ay, dumawatak dito yung prutasyo barog. Ah. Ay, mangala ako nuan. Asos. Naimbagla pa sa lubong ko may asawa ka. Sige, mapana kon baraw. Thank you, ah. Ay, di mo usarin da ito yan, kakaupeng. Ay taymot para simba sapatos ko dayta. Us-usar kiti Domingo. Ha? Kunak no di mon kaya tala ko ma. Ay kayat mo aya. Sige, kukuha mon, Mayla. Ay, thank you, Garod, ah. Ay, kay nalabasit at imbayong ay. Di yun sama us-usarin day jayan. Ala, ikaw no di yun kayat. Tausarin mikan nila kay. Sige, alaam latan kaka. Sige, agawid ak nga rudan hata na maluman. Aywan, nagbalkutak gayam itibasit nga asukar kan kapiyo ah. Tawan pagkapimi kan nila kay. Berteng, nakitam tayo rilukan sing-sing ko dito yung drawer ko. Jack linuklok at anta drawer mo. Iso adi mo damagan kanya. Ni, ayan na nga rudan nga ay. Sapay nangina dayjay nga alahas ko. Tanaggapoy abroad dayjay. Inted ni kabagis ko, idi nagbalik bayan. Jack mo ah. Ang mga no na misplace mo lang. May imposible ah. Sa kunto mo ilaw sa randay dyan na rumwara. Dito'y matla drawer ko ti pangiduldulinak. Ayan na nga rudan nga. Magsakit ti saka Mayla. Anay ko, anay. Bimlong mata na, anay. Nidi, ala, di bakal matyag paison lakay. Apay day tangay. Itaray naksalaan dito hospital Mayla. Pang-aasem. Sige nga ron, mabit lang tayo na dumawat itutulong ka na iti amok. Tapno at pang pa-hospital ko ka. Kat na confine nga rudan ti asawa ni Nana Mayla tatang. Wag, intag konde kakaiso na kwartak. So ano at damay tidyo tulong. Inkay ito pasyaran di ospital. Sige tatang. Abay na itid ko lang kada kayo di kwarta tatang.
Tada kayon timangitad no bilang mapan ni Nana Mayla ija balayaw. Saan ang makarwal ija ospital na dyan? Taawan mang bantay ija asawa na. Isuasik ang tulangan, timangidaanon ititulong mo damyan. Sige nga ro, tatang. Tulungan tayo ida. Kakaasa mo ni Mayla. Tumulong tayo. Aginggat kabayan tayo, bro. Pasensya kayon tabasit ti may tulong mi na Mayla. Adabasit akash kan nangyag kami ti balo niyo. Ay na, agyaman na kruse. Ay, nasaya at kayo at tao. Oh, adapay tinapay nginyig mi Nana. Nara. Agyaman na ka. Ala, ay, tagay ada kayaw. Pakibantayo mambi nila kay ko, tada papanakbiit. Paparan nyo ayan, Nana. Nakagbero kiti pagsayaatan. Sige, pakibantayo pa nila kay kuwain. Mabiitaklaan. Agsubli ang pula dagaws. Agyaman aktalta kay Jose Damian. Pangasiyaw. Tantinak pamparawang agmay-may sa. Wen tata. Damian, awan mo ta ni Nana Mayla. Kunyaro, kuna na mabila. Lumawan mo tan. Agbati kan sapay lang taw muna akon nga agawid. Tama nga no agtudong. Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Anya, panahon nak dito. Kapilitan ng atan eh. Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Sapay nagado. Lidak pampanawa na Pangasiyaw. Oo, tata. Di ka matanagan. Jak pumano aging gangaawan ni Nana Mayla. Mala, mapan ka, Rose. Umuna kang agawit. Agbati ak pala dito. Sige tata. Umunak pa'y Tadapay aramidak ijabalay. Uray tadamat ni Damian nakadwayo dito eh. Sana kayo apanawan. Agyaman na agbalasang ko. Nay, nagito'y plastic bottle sa naginuman niyo. Dodiyo ka sa pulan, alaal ka unwan. Wala. Anyat ko ang litaya. Umay ka man agtugaw. Pumalag na kalita. Makaulaw ka. Sayang na gito'y plastic bottles, kin plastic cups yaw. Alaal ka nagitaw. Tata, di na kay mangmagag ni Nana Mayla. Saan nga agtal-tal na tayo tanga sa awang. Manipon at kami dito sa ospital. Saan ama kayo na. Pumanag na. Tila mapidpilon na. Kutikot nga minday tanga sa awang. Nay, kapsat! Naibusan ta dextrose mau. Ikatantan tasukatan to dagiti nurse no madamdama. Ingkay manijay. Magnakibyang kayo man. Di pasyente yun lang, di pakibyangan yun. Sana tila makalkalikot yun dito. Di kay katagyamat na tultulungan kayo. Ni, tata, makiapon sa amot ni Nana Mayla. Sus, Kasta ng harog. Mga babae. Tultulungan. Nuanawaag. Sa kiririyawan na dito. Iswabay baya. Husto may noong tanda. Tapno ang talnan. anya? Tata, magawid akon. Ayan ni Nana Mamayla. Diyak mo, tata. Pumanag namot itay dito. Napansay di bangi award. Nay, day jay magayam, tata. Adda iti kama ti may sa pasyente. Nakadumog mo ti jay. Addan sa pidpidutan na. Ay, Kukuha nyo din doon yan. Ingkay manijay, makarungrun kayo man. Bugakan nyo di maturog. At ang garod pidutan. Sayang na gito na may bulan. Mapalingay na ako na gito yung plastic. Tumakdar kayo man, di ba? Ha, tata. May tugtog ni Nana Mayla itiiking tilang to katawa. anya nga man di ko kamabagbag na kaya. Hindi ka lang makaid na kami. Ay, tulungan na. Magayap kayo, hindi na. Ay, doktor, tulungan na. Ha, tata. Natalimutan mo ni Nana Mayla. Naiko. Ada ka dito yung ospital. Nagsakit timuging ko. Gagangay na. Tanadait nga ron. Nakil kami di suga na. Iso dinahit na.
Kuti-ikot ka ngamin unay, Mayla. Dahil kasi bunga ti kinakuti-ikot mo. Lakay. Hala, agpaimbag ka. Tanong makaruwartan dito ospital. Anay, naimbagalak mo tayo. Hello, Openg! Ada akon! Naimbagan akon! Ha? Ay, pastaragan na kon ataw mayak manin ang trabaho! Ay, nasaya at matay may kakaka. Ala, sumruk ka. Kat alam amin ang dagiti kagawaam diti balay. Ah, anyat kayat mo asawan! Inyem pakiben dagiti gargarat mo. Iso aday talamang bagkatan taramidam kaka. Ladingitag nga magawid kan. San kan ngagtrabaho dito balay? Tada naduktalan may iti asawak. Ha? Naduktalan niyo nga? Nakitak dagiti alahas ko iti bagmaw. Ladingitag ano kinalkal ko ti bagmaw ngamdakkel ngamin ti atap ko asika tinangala kadagitoy. Ah, Ay, saan kalagayam ako tikot, Mayla? Agtatakaw ka pa'y gayam. ha? Ikwa... Ang di kang tanag, tasandakan ngay darom. Basta pumanaw kan. Katsapay la kumata di mon aramidan iti sabali ti naramid mo kada kamay. Ay, kwa... Ay, sorry. Nasulisugak lang, Openg. Nagpintas nga minday tarilo kan sing-sing. Kunak na isublik tumalanggan ka. Buludak kumalaang. Ay, pakawanan na kumaupeng. Nala, ikakadalaan na nagitigargarot mo ta pumanaw kan, Mayla. Pimanaw nga rod ni Mayla kat manipot iden saan na nagpakpakita kada kami. Ta siguro mabain, gapoy ti naramid na. Kat baya ti panaglabas ti aldaw na damag mi anaatake ni Mayla kat saan una yan ang makapagna. Isu nga dalatan iti uneg ti balayda. Alakastan ti pagayam mo, Openg. Alakat leksyon dayjay para itinagbalin na katulong yo. Pag nakman na dayjay, napasamakan kwa na. Kat bareng saan nan nga ulitan, tinaramid na. Tangamin dakis tagtakaw, wano agala iti saan ako kwa. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Openg. Dito'y darama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat waninyornos para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless iti tunggal maysa.